Aygül sana saldırdı ana. Deli divane olmuş oğul. Aklı gitmiş. Neyse onu ağabeyimin yanına şifacılara göndereceğim. Sen onu bırak da ağabeyim ne der onu de. Hatun sel gibi gelir, ateş gibi yakar dedi. Kaya obası vedayı Söğüt'te sıkıntı istememektedir. Hassas bir dönemdir ama. Onu biz de biliriz. Ne salık verir, emri nedir onu de. Hatun'un seline ben, ataşına su olacak. Uçtaki Türkmeni kırmasın da yok. Onunla konuşacak, anlaşacak. Ne gerekiyorsa yapacak. Lakin Osman'ın deliliklerine mani olmamızı ister. Osman, Sofyan'ın tuzağına düşmüştür. Onun işi bitti. Gün batmadan gelir kara haberi. Gelsin. Çünkü gayrı dayımın gözü obadadır. Toybiderinin yüzünden bunca Müslüman kanı dökülmesin dedi. Her şeyden haberdar olmak ister. Sıkı sıkı tembih etti. Hazal Hatun, Dündar'ı da hazır etsin dedi. Devran gayri bizim devranımızdır. Nefesi koruyor! Haydi yiğidim. Kaçmalarına izin vermeyin! Çabuk atılın! Koyun! Koyun! ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.